Уӕлахизы боны къӕсӕрыл Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм скъолайы ацыд лӕгдзинады урок. Хистӕркъласонтӕ радзырдтой Советон Цӕдисы хъӕбатырты тыххӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ цавӕр ӕхсардзинад равдыстой, уый тыххӕй. Скъоладзаутӕ азардысты ӕфсӕддон зарджытӕ, бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Фарӕстӕм маймӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты сарӕзтой стендтӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ Советон Цӕдисы хъӕбатырты къамтимӕ. Фенӕн дзы уыд фронтӕй ӕрвыст фыстӕджытӕ ӕмӕ уӕды рӕстӕджы конд дзауматӕ. Ӕз бацӕттӕ кодтон Кочысаты Мухарбеджы ӕмдзӕвгӕ «Мӕ хӕс». Уыцы ӕмдзӕвгӕйы ӕз радзырдтон, Кавказ цы уавӕрты бахауд, ӕнӕхъӕн Ирыстон цы уавӕрты бахауд, цы зын цардыл ӕрцыди, уыцы цыппар азы. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Ирыстонӕй бирӕ адӕм фӕцыдысты хӕстмӕ, бирӕ дзы фӕстӕмӕ не рбаздӕхтысты. Мӕ ме мдзӕвгӕйы дзурын афтӕ мӕ кӕйдӕртау нӕ фӕлыгъдтӕн тохӕй, нӕ бамбӕхстон пыхсы мӕ сӕр. Дӕ хъахъхъӕнӕг сауайнӕг хохау ӕрлӕууыдтӕн фидар ӕз дӕр. Уый дзурӕг у, мӕ ирон адӕм хъӕбатыр, сӕ хъӕбатырдзинад бавдыстой. Цель урока мужества – показать величие, мощь Российской Федерации. Насколько сильно и стойко выстояла наша страна в столь тяжелое время. Победа имеет множество имен. Имен, которые высечены золотом на обелисках. Дети должны помнить об этом.